Bwsai khibjakmani yagolo kobor wngni nangkha. Belai kheno huana jangnai koktwma social media o kasawi phaikha tei mokol muktui klai jangnai o video. Kaijakmale kaijakha hamjagui no hasako si tongthok jathok khlai no phiaba kaijagui bosor jora romoi bwsabwtui manya manui bo thwio abo kahai bwsa kwsajakya achai bo thwui thango haike borok naisilaika 2-3 bosor 2-3 bosor nasikmani yagulo bo abo haino abo hai bwsa boho tongphuru no thwui thango bwsa kwchaya bwsa achai bo thwui thango amo kahai wngmani bagui bwsai bo puila hinkhe hamjakmani abo kahai bini bihini hamya jora nugui bwsai bo kisafano sak nangjakliya truk habo hamjakliya nabo naliya haike no truk bono satok pitok khainani abo kahai khuk hamya sitra hinnani yakti sanani abo kahai chengui phaikha truk bwsai aboni yagolo kheno yang bwrwi hingkhe bwsa bo thwijaknani tei si kosto aboni bisingse bwsai bai sak nangjakya hamjakya khlaijaknani torture khlaijaknani haimang kaisa mansik rok habui bo kobor hai wngui thangkha tei sori hamya ma wngui tongo a jorao aporo kheno bwsai sori hamya wngbu hinui boni bumani nogo gari reserve khlaiui rwui rohorkha gari reserve khlai rwui rohorkha hingkheno yang bihik ba bwsai no hamjak tongo tei dukho bwsa thwimani bo haini bagui hopung thuya saya yang bwsai no bo khatango bwsa thwimani bo dukho nangya saya thuya abo haimang cinta khlaimang bokro kaisa mansik rok habui kobor hai wngui thangkha kaijakphuru kaham tongma si kaijak bai abo kahai bwsabwtui manya bwsai bai satok jagui tabuk hinkhe kobor wngui bumani nogo sikol baise khaoi ma toni suo hinkhe boni buma tei gani gini ni borokni relatives rok tamo sawui khwnarika boni beparo norok kisa khnaui naidi belai kheno khayokma sinja kwrung borok no kaijagui nukung kaham kwrung no khaoi tonglaimani phiaba yagulo bwsai bai haksal wngmani no tei bwsai saknai wngmani yagulo kobor khaoi thangkha tabuk nijini nogono phatarni nuka haikaba nuka o lamthai boi khaoi tonoi nangkha sikol koto bai belai no wanamai sincha patimung wngkha 17 pekrojolo jeje nogor boduma thakur bisini cinta horon parao bulagati doiram parao bo hamjak thangmani phiaba bwsai bono saknai wngkha satok pitok khaikha yaklo bo kobor hai wngui thangkha bono tabuk sikol khaoi tonoi nangkha kono mungsa saimanliya bopha kwrui boni bwsabwtui bo wngliya yagulo omo hai kheno yakar jaka nei kok silchamo bwsai bo saknangle bihingno phiaba sikol kotoma tala bo thainai palao thaisa yakungo thaisa sikol kotoma bai khaoi tonai jakha belai no wanama sincha amchaini lukuni thani chubasu sankha buma kaptotui kok kachakha hastin lukrok no chubasu sankha buma kaptotui kok kachakha hastin lukrok no aitongdi chuakri dongo tipi belai no wanama sincha bupa kereng ibu saya jangan sabananya orang saya bukan nanti jangan sabananya saja tunggu tapi bisa kerja selama ni beri mang ni ani bupa kiri kalah angka yang apa saya sudah pun kiri kalah aja baru cerai oh celaku sudut saya jong kiri kalah ani bum kya selama ini sukini deh rumah aku jatuh bawa ang boni bai mon mama ni bisa jodo ang soto gothana sawana bo age kai roh boro hangka to 2017 o kaham kurang no kai roh do kai rom pore borok jerai malaya iko thailayo anglayo taisa jerai anglayo onek din nangla chak boro 2-3 bosor hai ngam pore ke bo tam dini asuk tam nai bwsani cinta bwsai rok bo hna bono hangke potre pothna hangke tabono bwsa bwsa thujao hai thujao ni bono maya se khailiya bwsai rok aso osot
햄나가 무사히 다 파여로. 파야 파야 폰도 칼라요스 파야 무슨 파이냐. 어넥 럭슨 폰 카이네 사할라요는 브레 하잉 토카 파디 또 햄나 소리 아이 바이 도머니. 아기 게 소리 까함 에브레 까하마 번답 소리 어바 하키스 그렇게 어바 하장게 뭐 어바 하잉네 함비사양게 뭐 마이로 끊어 뒤로 hướng saya mai tu nangya busan bagus cinta busai bana pen bagus cinta aba haingine pokrok da hamyang kata mangka kobor haing thangka noko nani busai rong bo khatang jago busana bo khatang jago ab hai obostha hota nga ke bonus mutai bo nakya bo nakya doctor bo honok suka ge boni bokrong ni bo sung dosung na ne bo naikha naikha bo no naikha ta bo nai mani brand doctor kha ka brand da dos no ni chawo ja bo pore ke bithi ke ba ma sa ru ne hamka hamon pore ke bo sainyo phun kha ke bo hamka nong borong no na phai bo to khatang ja gule na phaya bari ba request khai ka sung bo khai ke joton ta khu khai ke bong nong ni rok bo family ro bo kol khai ke bari ba phaya para bo ko sung lai tong ke ka ta bong no nó sẽ như khi nó có thằng nào dùng giáp bọc ha nó khát trong giáp trong nắp phải đi mà ní rồi họ đi hình sao cái đấy giờ cái rồi mẹ đi vào phải mẹ đi ba hình hình cái dùng đó đi khi nó khát trong giáp hàng các bạn hàng tu nó dùng cái rồi họ lại ta tu ní lại ta cái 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 là cả một sẽ hay nhiều saya naro cái balbasi cái cái ham ya cái là bỏ cái ô tô đi giáp cái rồi họ các bạn ở sửa lại nhá sai không ha anh mà nãy tam nín ba rồi họ các bạn bỏ ô tô giáp cái cái ô tô đi giáp cái rồi họ đi cái ham hay gì à phật cái đó à cái nào ai cái là chơi cái là nghe mày Bwsai từ nhà hay nhở kobor sing tong kha iko sikol khai si ma ton bon ya kong no pa boni nanya lo bon obsta boni cái nong ni mang sen khoro thanya bo hono ha cái Bwsai kol khai ma se hangpur ka hamsi kobor sing ya o kong no sau na la bi mum to ma Sirina deborma bi omor busung kana boyesro bon omor ke tabu ko 27 বছর হাইরানিং তকা ও পারা মন তো মন চিন্তা হরন পারা পঞ্চায়েত কে ববিসি খ পঞ্চায়েত কে তো বতন থাকো মথার না হেঙ্গা তাউ লুকরং তো সারামো সুজে বলো বাগে কে সাগারি ও ko angke lukurong no sawo tabuk aing parawo do ang bongna sing koyo Bwsai rong to ko suka phaya nai phaya tabo angke sini san manon no emel no sung bisi sin ta horon phai ne se sabadi angka sung no koyo nong no mungkin salah banyak bung mungkin salah bina deborma na ang bon bai ini kan tahu kami bini ani halo gini besar anak punya kita ini bola tangga hak sama haknya hak tuh hak sagari mana kasut tuh hak itu sikol baik bono besar orangnya hampir berapa kilo besar orangnya sakit hanya ini tangga ke besar berhari roz hasilnya Hari dewan pada satu hari mana naik pagi mana baru pagi sih. Aku pulang kena baru pagi kena yang naik lagi dokter. Matera aku naik lagi enggak. Matera naik aku dokter pengen naiknya hamka. Baru itu pun pagi mana baru naik. Ini kan pun pasal hamzul homani hamzul. Baru ganti wah ke. Aku nanti na. Ini kan Bwsai pun pagi naik pagi. Naik paya, baru jangan pagi ni paya. Ya, tu palang ke baru lor hari deka, lor hari dulu ya. Bani kus paisa jangan naik biki, jangan tanggang ke yang paisa mana yang paisa saat man kobor cari ya, hanya kobor ka. Man yang lo tabu, foto ke baru piti cari bangunnya. hanya waktu di jam kali rohori dekat boro rohori dekat kita hanya ni sama ni bang an logo tangpur kaham nong logo tangi si hai ngu ni sagu nggak sagu pagi mas ni boro tak hanya saya bihirong ni bagi mai engkong kiri mai kiri kena boro kangen bakatong bukan boro pagi pagi mai kato hoca dong honi rok pun tong nangya buman ni bagi no buksa hono buman sasu hono nggak bang nok bakang re bokong da bor pagi na suica no na buma baca botong na sana kok tengah jani bi bosan lagi na bing bas metong nangam le nggak bing na banyak dong kere bot ini kan din bupan tong bu wajib tong buma na salah na cari me aja nggak birong banyak dong maya kere borok kayak dong kangen tong tamah nggak ini muntah bin bum kan bon bum sirina hah
시리나. 시리나. 우리 엄마 무슨 가나? 보였다. 나 사다시. 사태지 벗어나. 우리 몸 이렇게 사다리고. 아니 뭐 먹게 바라등만 인게 소빌링 히는 거.